Hinkhe jotono lamsogo chini YouTube channel o. Tini hinkhe chwng picnic chana naio, tini New Year hinkha hinkhe ba chalaini hinwi tongo chini Gairing o. Hinkhe dol motamuti thang baina chance tongmani no, amo se ang miya call khai sajakliya la, hinkhe baksa hinkhe thangya rok hinwi. Abo khe oni jaga o planning khai paikha ta. Hinkhe ang le to bono swkang sajak ba to miya confirm khe sai rwjakliya, hwnkha hinkhe ba oni jaga rogo thanglak na hinwi oni jaga rogo baksa thang paikha. Hwnkhe tobo je thangnai thangnai khe to thalainai no. Hinkhe tabuk nokni ongkhorna hinwi tongo, teisa rok tongkha nogo sinai. Hinkhe ang manwi rok nai paibaikha, je twlangjaknai manwi rok twlang nabaikha bebakno. Hinkhe Gairing o sanaio, hinkhe ah jaga current bo kwrwi. Tei plus abo bo kwrwi ta hwnkha mo, twi rok bo aswk manthokya hinkhe bachai songna jaga no, chwng picnic se chalainai hwnkhe bo tok bahan rok mai rok ah jaga no swi tei agwi twlang thangnai hinwi tongo. Hinkhe aswk to chaliya bachai song nok bai hinkhe, hinkhe Gairing o nai na ko, bahai khe ko tongma khe bo tongnai, 12ta jora tongma hinkhe belai belai kwchang hai khe chwng phai painai hinwi tongo. Hinkhe tobo naigina ta thangwi bahai wng. Hinkhe chwng tabuk nok nongkhor sinai, sal tongsanai nongkhornai, hati aku khwlainai, nongkhor sinai ta nokni. Oro khe one time tei ani sweater rok nakha tei bini sweater kaisa nakha. Hinkhe ayang o manwi najak tongo ayang phaisingo. Hinkhe, hani, manwi ni hadi. Satwi rok. Satwi rok. Ang naharnai, hi rom jong de. Ate masa gari abo khe thangwi paikha. Bo saichung thangsinai, bon gari kane kanai kwrwi, bono jotoni risk nangjago. Hi rom gala. Ang twi nwngna kisa. Urmila call khai tokha. Yo. Yo, balik, balik, balik. Maya se kisa bai jang no? Tamni tongno sla oro sat. 6ta bai se borok ma chai mana de. Do, na dekho, khuluk di. Wow, jaga sakliya. Oroni bag rok, karai rok mana lai kha. Oro tonsi. Tola o tonsi. Tola de. Ai nokla pan talang mamle. Talai man nagi nalai ko hasam rok bok de. O, por talang manai. Talang. Are o lama gari thangma jaga o bolong tongbai kha mora rok le. Bo peke kosto khe twi phaikha. Lama rok twi kunai nai nai tabo lama twi phai mano. Tamano manthotok. Iko, aboro gari twi phai maya. Wngwi nya gari phwrwngwi tongo. Ai mane kha lama iko sokbaikha gari. A gari o khe kebo kanai kwrwi. Jotono kirijak bai o kisa gari driver no. Bo single se. Iko o jaga khe chwng aswk kalaijak. Iko dar kotor bongni. Bong gari o. Bo box kwrwi kwrwi gari o gan tam nangya diba? Iko, aborok bike bai phaio, bo bai gari karak yang nai. Borok bike bai phailaio. Lama kaham bwla. Kaham. A thursa rok ni ya bera rok nang tong khana la. Bro. Hi, o jaga borok bera rwi tongmani. Pura off road, I-20 bai tini. Thani, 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 thani. Nokla hapdi. Aing te hapdi. Wngkha sunroof rogo tamni nangbaikha. Khulukdi. Manti khelagadi. Oh my God. Do, do, do. Twi khe, twi nai to le. Iko. Nini kuwa nanta. Ni yor kaisa kuwa tong. Twi no horong ano la. Khore nengya. Twi o gari o da thokliya. Sanai ko. Leu pai chukha. Chwng koijon borok? Phai tongo, ayang oino rok teibo. Phari yango. Te sa dati phaina norok. Chal. Sat, 10 mala khe to phaiya. Mano, lama kaham da. Brain kuchi. Hei. Tama? Tong. O jaga ni kuak ni twi khoi twi phai khe base. Ha? Naidi. Bolong ni twi phaini ni ko tabo bai de thangi twi phaimano phat phat nor yang suchi ni. Abo bolong thangni abo abo thangni twi phaimano. Chini bo tongo ang khe osba ni ngan haima tongjak man ta. O lobon kwrwi. Somam. Oi norok tu phaijak. Mosoro tu phaikya. Tu phaikya. Dori, dori, dori. Dakoto thani dori. Kuniya, mutari. Kuniya. Ei. Joto manwi tu haino pogwi thangjak nang tini. Khai phat phat. Abo norok si confuse khaio buji kha da. Are, tam tam pokha rok nai nai di. Bolo bor tong sai call khainani. Iko. Ayang abor khai tong laio. Ko. Iko ayang gari tongo, iko oro gari tongo, nai phidi. Oro. Iko oro gari kaisa. Ei ayang bo kaisa. Kwbangma tong gari. Iko chini bolok thaparok kotorma. Norok khaisani no wngkhan. Sana puri sini phatina kya bo. Sobni kok sai tong, sobni. Ha? Sobni kok sai tong. Oh. Last sumani hingke, yo twi bai sudi bachai. Aro su, tai theke wani watha. Oh. Yo twi kaisa last susidi. Bo twi bai. Iko, iko. Oh, twi kaham bai susidi hai. Do khulugiri dako. Helapjak wngna. Do khuldi wngo so abso khulna ringya. Mai bok sai rwgra kha. Do, do, do. Ngo sulai de. Tok bahan sulai de. Thablong rok helep lai de. Hor chwngwi tongkha. Gong phainai khe, dodi. Kathi swnam manai. Ei, moi kathi rang no. Bo bai kathi swnam sra. Kwthang bai. Kwthang kwrwi. Imang, imang kok salaio kwthang ko. Abo sitra ma. Abo chukun le. Swi khe nang khana la. Swi khe nang khana la. Dabu giya mo. Kathi sana naima nung liya. Mo kathi ma sok bai gra side. Oh, mo koloi ma mla ha. Mo koloi mano. Yang kathi kathi ngai tong la. Mo bai ko hai hai ke koloi me diba. Chwng karai tuhai man nai do, chukun tete mong liya phu. Yang tok bahan ke kwbangma. Yang alu, piyas rok khe se mo bag lainai. Ang tok bahan mo nukha ang khe alda alda thaimani do. Oh. Borok bazar phai se pai se. Tabuk dara song sok bai kha, borok karai kotorma twi phai lai kha. Wah. Tam tam tu phai kha. Ha? Tam tam tu phai kha. Karai kol jangnai tu phai kha. Mai kol jangnai ro. Kathi ro. Mai yang kol ri di. Hey. Rana ya. Bo nogo planning khai phaikhe no kun khele. Liko som chai mano. Mo som kaham no sang to hai ma khe. Tam chao ko bo. Hala, mai se, khaksa kepek wngwi tongkha. Hor rimya da. Nai phaidi, nai phaidi. Hor bum bum bum. Sab lama sini ya? O, kono ya basai. Wngnai jat twi bai susinai. Bor tongnai ba? Bere di jasa kana. Yang ar bere kahano. Iko yang bere. I ar bere ar bere. Ba kaya kar ba. Ni bolong nayok hwnjaknai tini chini oro Sipai Jala o phaikha bo tini gari duita to haiwi. Ang bai bo tini picnic chana hwnwi onek borok. Tang songnai tini. Thablong mungsa, mangso mungsa. Hingke tei kaisa tang kamo muya kotor no sokphaio. Wngkha, wngkha, koli. Mai, mai, nung ready. Bong phan nang ya da. Hai, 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 ready, ready. Wngkha, ta aswk nangya. Tamni bwrwini kamo aswk chwla rokno aswk. Hai, nadi. Eba, eba. Thok to kom hai to. Thok to bangma nangwi tongmani. Tam ha? Sobai phaimila. Khali khri ja o gan o dara. Ai kisa hai khala. Tei salang di. Tei salang ya, ai tei salang. Karai miliya ko engkha. Tei salang dai bo. Nanya nge kiris no, kiris san sao, kiris no ko siku. Nogo. Aborok amang ni rok. Abo twi kha. Kus pori ya, tanu rinye borok. Oro hor tongwi tonglaio. Iko yang ke. Mai mui songwi tongo. Thoka mui pura mosla kolom. Kola sini tu deh. Oi. Ang sini tu ho. Iko, nung bahai khe bising pura panda kaisa khaimano mo bai. Buini lasa ro phagoi phagoi jai. Da nai gina. Kok swngnai rok hwnkhe thik mo bai ni hai da. Bangkha mui. Kai kothoma simo camera o chikon sakha nukjak tong phano. Thapa swnai ni ri bahai. Tormani. Thapa se koroma. Nahari, nahari. Yang koloi tongo. Ready? Ayang go, hoku thango. Mukha kari makha. Kangbai tikhlai do, amo se bohok. Tam bai tongnani. Oro hini bisingo khe khati khani. Ready. Bisinglo jora khaisi thai mampu. Tang bisinglo bo. Lai thang dong kham le, kholma kham ta. Bai thang mani ba tawo. Tao ya khaji. Ik, eko. Plastic. E basi takari subai gas tang abai kai. Salak rok phai ai ko. Sana jora o sim phaio. Joto ko samung tang ro. Sunu siya se khlai tong lai. Oro hwnkhe chwngbo jang sobai kha le. Kwchak chwng tong si siyari pura. Meser da. Meser si bole. Meser. Meser. Tas malsu. Sabo. Ala onte hini jong nung da. Ha? Ala onte hini jong a. Oh. Mai sai tonglai tabuk jotono horni 12ta bajina naitokha. 11ta ta 23 bajikha, 11ta 23 bajikha. Hingkhe yang aspas ta gan rwchapwi tongo do. Hingkhe se eko tabo abo sapaikha mane rail station sapaikha ta. Iko yango sintolo, ta kaisa gari sokpai ko ayango. Yang siyari berut naising tong to, chwng 12ta bajina naisingwi tongo. Hingke sintolo yang bwkha pura. Kwchangmani marang suka. Hello. Tamo. कैसे हो? अच्छे हो। Koita bai tong tabuk? 11ta 24 wngkhana. Mai ta bolok kok khlai tong. 12ta o chwng soisa 12ta o hinkhe Happy New Year abo khailai se ta 12ta bai salaina. 12ta o thalaijai. Chwng jotono 12ta o nogo thalainai do. No. Nono baji paiji hin saira chwng miya. Abo to. Ei siri soro bisi tongmai tei painai. Nini tam type video type C. 12ta bajkha. Happy New Year, guys. Morokho scooty chalogwi accident wngwi thangwi tongwi tabuk. Rwi tongo lai khe ngo. Rwi tongo lai khe scooty chalogwi rwi tongo lai khe. Tini ayang o khe bazar phaising hinkhe baji dudum dadam sogwi tonglaio. Ang khe mwtwrwi phaima thwis thwiya khe. Ma kwchang sukha mar khano. Nogo thana muchung tongkha, haiphano tini New Year ni bagwi no siyari pura kupulung phano tongwi tonglaikha chwng o jaga o. Je scooty chaloknai abo siyari no. Je scooty chalogwi tongnai abo siyari no.